Nah, ini ibu kenal ya ini? Dak nyingok dia pacak ini, Pak. Dak kelihatan mukonyo. Itu. Ya Allah. Bukan lah, bukan orang sini nih. Oh iya, iya. Screenshot coba. Pacak di screenshot. Di layar yang empat itu, kalau dia dapat sini, keluar, Iya. Keluar itu. Ngintip pulo dionyo. Dia ngintip pulo dia.